Беслӕны теракты хъыгдӕрд чи баййӕфта, уыдонӕн ӕххуысӕн рахай кӕндзысты 41 милуан сомӕй фылдӕр. Уый тыххӕй Цӕгат Ирыстоны хицауады ӕмбырды фехъусын кодта республикӕйы финансты министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Исахъты Олег. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕхцайы фӕрӕзтӕ нысангонд сты медицинон ӕххуысӕн ӕмӕ социалон реабилитацийӕн. Хицауады уӕнгтӕ ӕрдзырдтой хӕдзӕрттӕ газӕй ифтонг кӕныны фарстайыл дӕр. Фӕллой ӕмӕ социалон райрӕзты министр Айдарты Алинӕ куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ацы уӕлӕмхасӕн ӕххуысӕн республикӕйы бюджетӕй хайгонд ӕрцӕудзӕн 14 милуан сомӕй фылдӕр. Спайда дзы кӕндзысты бирӕсывӕллонджын бинонтӕ, стӕй сывӕллӕтты регионалон фондтӕ чи исы, уыцы цӕрджытӕ. Уымӕй уӕлдай, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветерантӕ, йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у ӕмӕ ӕххуысцух иунӕгӕй цӕрӕг адӕм. Закъоны проектмӕ гӕсгӕ, хӕдзармӕ газ ӕрбауадзыны хӕрдзтӕ 5% хицауад йӕхимӕ райсдзӕн. Сӕрмагонд ӕххуысы фӕрцы уыдзӕн фадат проектон-хыгъдон гӕххӕттытӕ бацӕттӕ кӕнынӕн, кӕнӕ газы ифтонггӕрзтӕ балхӕнынӕн. Ӕрмӕст компенсаци у 57 000 сомы онг. Хицауады уӕнгтӕ ма ӕрдзырдтой фӕндӕгты райрӕзтыл. Регионалон ӕмӕ бынӕттон фӕндӕгты рацарӕзтӕн нысангонд ӕрцыд 3 миллиарды ӕмӕ 633 милуан сомы республикӕйы бюджетӕй ӕмӕ 739 милуан сомы федералон бюджетӕй. Ӕмбырды рӕстӕг ма рабӕрӕг, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны арӕзт ӕрцӕудзӕн фӕндаггон змӕлды сӕрмагонд центр, ахъаз уыдзӕн транспорты змӕлды фӕткӕн ӕмӕ фӕндӕгты уавӕр бӕрӕг кӕнынӕн.